pakamata kong mayaon pa ko sa higdaan, nadadangog ko na yan. Di ko aram kung taano nagturo si luha ko. Di ko aram. Basta igong feeling talagang di ko na mamat. Di ko ma-explain. Oo, di mo ma-explain. Pero iba si namamating itinatao sa imo. Pag nadangog mo si kanta, di ba? Dawa, di ka makaduman. Oo. Tsaka iba-iba man kataming debosyon ang mga tao. Ang iba, nag-iiba sa prosesyon. Ang iba nagtataon ng pagkakan. Ang iba nag-volunteer sa mga medical teams. Iba-iba kataming debosyon. Kaya di mo man masasabi na iniyo ay baka di niya man bistado, ay iniyo baka di niya bistado. Iba-iba kita kung paano ito ipapahiling sa mga tao o kiinang Peña Francia, si debosyon na igwa kita. Harog ka ni, ginigibo ta. Diba? Sa paagi man ikang pagdebosyon ta. Preparasyon, kadakol kitang preparasyon na inagihan, yan, mga team. Diba? Paagi man, saro man yan sa paagi ninda kang pagdebosyon. Hindi man ang paagi kan One Media na magtaon ni nga respeto kay inang Peña Francia as in pag-ipahiling ka sa tuyang debosyon. As in sa pamilya kaya igwa kami sa dit na tindahan lamang. Tapos nagtatao kami ning kakanon, simplihon libre yan para sa mga nag-aaragi sa muya. And magayon sa feeling na maski arog lang ka ito si ginigibong para sa muya nakulao na. Tas si mama ko tsaka si papa ko grabe talaga si pagtubod ninda. And garo na itao sa muya. Garo si mga tugang ko naaraman ninda si inang Peña Francia. Magayunon si naging resulta ka ito. Tanapadakula kami ning maray. So, ito kaya, di siya nagsastop sa magurang mo, di siya nagsastop sa lola mo. Padagos siya. Padagos siya. Basta aram mo lang, nasa sadiri mo, nagpupuon ang pagtubod. Kung di mo aram kaya ang pagtubod para sa sadiri mo, paano mo siya itatao para sa ibang tao? Magayon tong namamana talaga. Kaya ayaw baga sa team ta, pamanang banal. Pero relihiyosa din talaga mga parents mo. Di man siya super relihiyosa kasi di para simba baga. Pero aram mo si pagtubod yaon duman. Na kapag kaipuhan din tabang, kapag nagpapasalamat, di nalilingawan si inang Peña Francia as inang Diyos. Garo ito si nagiging paagi mi para magpasalamat sa gabos na igwa kami. And ngunyan, grabe ang pasasalamat mi ta. Kung dati, garo mahirapon sa buhay. Pero dahil sa pagtubod mi, natawan kami ning pagkakataon na garo maranasan si buhay na dati di imi nararanasan. And sa simpleng paagi lang ito, grabe na si pasasalamat kang pamilya ko, pati man ako. Ikaw, Dennis, may mga pagkakataon ba na garo, nasubok man si debosyon mo, di lang sa Diyos, kundi kay inang Peña Francia? Ayun, kita ba kayong mga jóvenes? Ang pagtubod ta minsan garo shallow, di ba? Hababaw, di ba? Pag minsan nga ni, ano kita, yaw lang ang pagtubod ta pag Traslacion, di ba? Pag pluvial. Pero after kayan, garo, okay. Nalingawan na. Nalingawan. Ayun na. Pero kita ba kayong mga jóvenes, masusubok talaga ang pagtubod mo, lalong-lalo na kapag may inaagihan kang malala. Pero at the same time, human yan itong mapakusog kang faith mo, kang devotion mo. Depende na lang yun sa iyo kung paano mo siya hihilingon. Diba? So, nasabi mga Dennis, garo naaalala lang ka mga Jovenesan kapag ma-fiesta na. Pero totoo yan, na kapag sa mga simpleng aldaw baga, garo, para sa ibang kahovenesan, garo mayo lang, nalilingawan ninda. Pero pag yaon na si kafistahan, garo iniisip ninda, ay fiesta na. Pero sa iba iniisip ninda, bakasyon, pahingalo ninda sa eskwelahan. Pero may iba man na, grabe si pag-andam ninda, Peña Francia Fiesta, ta iniyo, garo paagi para mahipahiling ta si satuyang debosyon. Saka saro pa dyan, di man kaya siya sa pag-Peña Francia maipapahiling baga. Sa araw-al daw, tung maski sa sadiri mo na lang, di mo na ipahiling sa iba na nagpapangadji ka. Aram mo sa sadiri mo na grabe si pagtubod mo. May faith ka. As in, ngunyan pong hapon na iniyo. Di ilang kami ni Dennis ang matao sa indo ng mga kaaraman. Kundi, nakulon kitang bisita ngunyan, Dennis. At tapos, igwa pa kitang mga reporter sa luwas kang sa tuyang studio. Kaya po, ara at Chad, mabibistado ta po ang sa tuyang mga guest host, pati naman po ang sa tuyang mga reporter sa luwas. As in, ang makakaibanan tang Reverend Father ngunyan na hapon na ini. Kaya mga tugang, magtutok lang po kamo, kadakol pa po kitang dapat pag-istoryahan, manunungod sa pagtubod, lalong-lalo na po sa mga jóvenes ngunya na panahon. Ayan, Dennis, pasalamatan taman ang satuya mga sponsors ngunya na hapon. Ang satuya pong Peña Francia Fiesta 2024 special coverage, malinaw po niya itong madadalan sa inman panig kan kinaban. Huli sa CONVERGE, CONVERGE ICT Solutions Incorporated as in Ravenous Communication Incorporated. Hatod po sa 𝐒𝐩𝐞𝐜𝐢𝐴 College Foundation, Leap into the Future, Duty Free Philippines Shop Not,
At dutyfreephilippines.com, Gold Glove Builders ACLC-Naga Senior High School is absolutely free. BIMEG, alagang BIMEG, alagang #1, Asin Department of Agriculture, Bicol. Siring man po mga tugang sa pagkikipagtabangan kan mga minasunod, Naga Optical Quality Eyeglasses, made while you wait. Second floor kan SMCT Naga, Eternal Gardens Naga, where every memory becomes a timeless story. Eternal Chapels and Mortuary Services Naga, as in Eternal Crematory Naga. Ako Bicol Party List, Aguila Auto Glass, the original and #1 windshield and auto glass supplier in the Philippines. KD Sportswear and Apparel. Yan, igwaman po kitang KD Sportswear and Apparel, the best apparel sa satuyang mga sponsor po. Team Lamon sa Bawan, San Felipe Naga City, MH My Home Spa, Pamper Renew and Live Well. Ayan, Dennis, dakulon kita mga sponsors ngunyan na hapon na iniyo. Asin po, sa satuyang pagbabalik. Garo mabibistado ito na ang satuyang nag-guest host. Kaya di po kamo maghali, asin mag-antabay lamang po kamo sa live kan satuyang One Media TV48 Naga para sa satuyang Traslacion 2024 special coverage. To our fellow Bicolanos, as we gather to celebrate the Peña Francia Fiesta 2024, let us reflect on the divine legacy we are entrusted with to nourish our faith, preserve our rich religious heritage, and share the blessings we receive from our Ina with the rest of the world. As a community, the Naga College Foundation, Inc. joins all devotees, bound by our love for Ina, and through this shared devotion, we find strength, unity, and purpose. As we leap into the future, let us continue to cultivate the seeds of faith that have been passed down through generations to live out the virtues embodied by our Queen, Nuestra Señora de Peña Francia, compassion, humility, and unwavering devotion. Let us nurture them so that they may flourish for generations to come. Viva la Virgen!
Magandang buhay po sa tuya gabos. Ini po si Alcalde Fermin Mabulok ang Banwa ni San Fernando. Minabati sa intirong kabikulan nin Happy Peña Francia Fiesta. Aran ko sa mahal na Diyos na lugod maging maugma, matuninong asin areglado ang satuyang pagselebrar kang Peña Francia Fiesta sa intirong kabikulan. Padanayon ta ang debosyon kay Nuestra Señora de Peña Francia, ang patron kang Bicol. Viva la Virgen! Sa likod kan mga kadipisilan, mga nag-aging kalamidad, tensyong pansiguridad, asin daing undok na kariribukan sa bilog na kinaban, padagos mo kaming binabantayan. Salamat po ina sa urual ng pagpadangat ang bilog na kabikulan, yaon sa pagrangak kan sa imong ngaran. Halig kay Congressman Zaldico, Congressman Jill Bungalon, asin kan bilog na ako Bicol Party List. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! To our fellow Bicolanos, as we gather to celebrate the Peña Francia Fiesta 2024, let us reflect on the divine legacy we are entrusted with to nourish our faith, preserve our rich religious heritage, and share the blessings we receive from our Ina with the rest of the world. As a community, the Naga College Foundation, Inc. joins all devotees, bound by our love for Ina, and through this shared devotion, we find strength, unity, and purpose. As we leap into the future, let us continue to cultivate the seeds of faith that have been passed down through generations to live out the virtues embodied by our Queen, Nuestra Señora de Peña Francia: compassion, humility, and unwavering devotion. Let us nurture them so that they may flourish for generations to come. Viva la Virgen!